Zoo siab tos txais cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus los koom kuv. Hnub no yog hnub tim 31 lub 10 hli xyoo 2019, li cas los zoo thiab es nyob rau hnub no kuv npaj tau ob qho xov xwm uas txaus ntshai thiab txaus rhiab kawg nkaus coj los tham rau peb sawv daws tau mloog kom peb yuav tau ceev faj cia thiab. Xws li qhov thib ib qhia paub tias muaj uas ob tug kwv tij Hmoob mus ua luam txhaum cai, ces muaj neeg foob mus rau tub ceev xwm, tub ceev xwm muab nkawd ntes tau. Rau ntawd yuav los tham qhov xov xwm tias uas tus tub mob coj mus pw rau hauv tsev kho mob, leej txiv npaj nyiaj nram tsev tuaj, tiam sis thaum tuaj txog rau hauv tsev kho mob raug ua neeg phem los dag, ua rau leej txiv cov nyiaj uas npaj tuaj ntawd poob tag, tsis muaj nyiaj mus kho tus tub. Yog li txuas ntxiv ntawm no mus peb yog lub siab ntev, kuv yuav muab qhov xov xwm uas yog nim no ob tug kwv tij Hmoob ua luam txhaum cai raug tub ceev xwm ntes coj los tham. Qhia paub tias nyob rau hnub tim 28 lub 10 hli xyoo 2019 no, ces tub ceev xwm ntes tau uas ob tug kwv tij mus ua luam txhaum cai, xws li tus thib ib ntawm no, lub npe hu Leej Hawj, muaj hnub nyoog yog 46 xyoo, nyob rau lub zos Nas Lius, mus Xam Nuam, xeev Hua Phas, sab qaum teb teb chaws Los Tsuas. Tus thib ob yog Koos Vib Lais Xom, muaj hnub nyoog 21 xyoos, nyob rau ntawm lub zos Thaj Moos, mus Xam Nuam, xeev Hua Phas thiab. Ces nkawd ob leeg ntawm no raug tub ceev xwm ntes tau nyob rau hnub tim 28 lub 10 hli xyoo 2019 no. Mas qhov teeb meem uas vim li cas cov tub ceev xwm lawv thiaj li paub mus ntes nkawd no ces tau qhia paub tias tau muaj neeg mus foob rau tub ceev xwm tias yuav muaj neeg tuaj muag tshuaj nees nyob rau lub zos Nas Liub uas hauv mus Xam Nuam hauv. Yog li ntawd thaum cov tub ceev xwm hnov li ntawd lawm, ces lawv thiaj li tau npaj mus tiv tas nyob rau ntawm lub zos ntawd. Ces nyob rau hnub uas vas thib 28 lub 10 hli xyoo 2019 kiag ntawd xwb, ces poob mus rau lub sij hawm thaj tsam li ntawm 2 moos yav yav tsaus ntuj ntawd, ces thiaj li pom Leej Hawj nqa tshuaj nees tag nrho yog 561 ntsiav uas tab tom coj tuaj muag, ho Koos Vib Lais Xom yog rau ntsiav. Ces cov tub ceev xwm thiaj li tau muab nkawd ob leeg txhom kiag nyob rau lub sij hawm ntawd. Mas qhia paub tias nyob rau lub sij hawm tam sim no ces cov tub ceev xwm lawv tab tom yuav muab nkawd coj mus ua nim no pab ti npaj raws li txoj cai uas yog mam phua lub txim rau nkawd nyob rau tom qab seb yuav raug txim los yog nplua nyiaj npaum li cas no. Yog li qhov xov xwm no kuv tsuas tham li no xwb, txuas ntxiv ntawm no mus peb ho sib cog los mloog qhov xov xwm uas yog raug nim no laib dag ua leej txiv nyiaj poob tag tsis muaj nyiaj kho tus tub pw nyob hauv tsev kho mob. Mas tau qhia paub tias leej txiv lub npe hu Nywm no, tus tub hu ua Nyos no. Nkawd ib txiv tub nyob rau ntawm lub zos Xeem Kham, mus Xam Phas, xeev Phoo Xa Lis. Ces tus tub twb kawm ntawv tag mos 7 los yog hoob 12 lawm, tiam sis vim yog lub neej txom nyem tsis muaj nyiaj lawm es thiaj li tsis mus kawm toj. Tus tub thiaj li tau txiav txim siab uas tuaj mus nrhiav zog ua nyob rau hauv nab qhov loos Vias Cas. Tiam sis mas nyob rau hnub tim 19 lub 10 hli xyoo 2019 no, ces tus tub kuj tsis xab npais uas yog muaj mob thiab no, ces cov phooj ywg thiaj li tau xa nws uas coj mus kho nyob rau tom lub tsev kho mob 150 lub txaj hauv nab qhov loos Vias Cas. Ces thaum uas kuaj tus mob tawm los ces cov thaj mom tau qhia hais tias nws muaj ib tug kab mob uas hais tias phaj nyaj qhaib lwaj oj no, yog li ntawd yuav tau kho thiaj zoo xwb, ces kuj kho nyob rau hauv tsev kho mob twb tau yog peb hnub thiab ob hmos lawm, ces nws tus mob kuj ib nyuag qhais zog lawm thiab. Ces cov thaj mom lawv thiaj li tau daig ntaub ntawv tawm tsev kho mob uas rau tus tub ntawd, ces thiaj li tau tawm tsev kho mob uas yog nyob rau hnub tim 21 lub 10 hli xyoo 2019 uas rov qab los so pw nyob rau tom lub tsev xauj uas yog nws tuaj xauj nyob ua zog hauv nab qhov loos Vias Cas. Tiam sis hnub tom qab kiag xwb uas yog hnub tim 22 lub 10 hli kiag 2019 xwb, ces ua rau nws uas yog tsis hnov li lawm, pw looj lom lawm xwb. Yog li ntawd nws cov phooj ywg lawv sawv daws thiaj li tau rov qab muab nws xa coj mus kho nyob rau tom lub tsev kho mob uas Mab Hum Xos nab qhov loos Vias Cas thiab. Ces thaum uas coj mus kho nyob rau ntawm lub hoo mom no, ces cov thaj mom lawv kuj kuaj pom tau hais tias nws uas txoj hlab ntsha nyob rau ntawm xab moom ntawd tawg lawm, thiaj li ua rau nws uas yog tsis hnov thiaj li pw looj lom lawm xwb, mas yog ib qho txom txhawj thiab yeej yog kho nyuaj kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd thaum li ntawd ces cov phooj ywg sawv daws thiaj li tau hu mus rau nws txiv uas nyob rau lub xeev Phoo Xa Lis. Ces thaum nws txiv hnov li ntawd kuj yog ua rau nws txiv mob siab thiab txhom txhawj kawg nkaus li, thiaj li hais uas cov txheeb ze niam hlob txiv ntxawm sawv daws uas yog sib sau nyiaj tau cov nyiaj tag nrho yog 5 lab kij uas nws thiaj li tau nqa hauv lub xeev Phoo Xa Lis uas tawm tuaj mus nyob rau hauv nab qhov loos Vias Cas. Ces thaum tuaj txog hauv nab qhov loos Vias Cas yog hnub tim 23 lub 10 hli xyoo 2019 tuaj txog rau lub sij hawm 11 moos yav ib tag hmo ntawd, Ces thaum nws tuaj txog ntawd kuj yog tias sab kawg li thiab, ces nws tau mus zaum so nyob rau sab nraum zoov, ces tau pom ib tug neeg uas tsis zoo, neeg phem uas tau caij lub tsheb cav uas los nres nyob rau ntawd, tiam sis kuj tsis paub tias yog neeg phem thiab. Thaum xub ntawd tiam sis mas caij los nres rau ntawd ces los nrog uas nim no leej txiv tham tias uas nim no nws nyob qhov twg tuaj, ces leej txiv tias nyob xeev Phooj Xas Lis. Tus neeg phem ntawd thiaj tau teb tias nws los kuj nyob xeev Phooj Xas Lis thiab, es nim no nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd nws xav tau kev pab uas yog nws yuav tsaws ib co khoom nyob rau saum tsheb, es nim no kom tus leej txiv ntawd pab nws tsaws thiab vim kuj yog nyob nram xeev Phooj Xas Lis tuaj ib yam nkaus. Yog li ntawd ces leej txiv thiaj li uas nyob rau toj siab tuaj thiab no na, ces tsis paub thiab ces thiaj li tau nrog tus uas nim no neeg phem ntawd uas mus tsaws nws cov khoom no. Tiam sis thaum mus txog rau tom kev tsheb no na, ces tus neeg phem ntawd tias kom leej txiv nrog nws caij tsheb, ces nkawd thiaj li tau caij tsheb uas nim no mus ib nyuag qho deb tsawv. Ces tus leej txiv ntawd tau nug tias cov khoom nyob qhov twg no ces nws tau teb tias mus ib pliag zoj thiaj li txog. Ces thaum mus txog rau tom ib qho ib nyuag xu los yog nraim zog, ces tus neeg phem ntawd thiaj li tau nres tsheb uas nug tus leej txiv ntawd hais tias nws puas muaj nyiaj, nws xav yuav kas fes haus no. Ces tus leej txiv kuj tau thau cov nyiaj uas nws nqa nram uas xeev Phooj Xas Lis tuaj, tiam sis nws kuj thau tau yog 3 lab 8 xees kij xwb los uas yog yuav muab coj mus yuav kas fes rau tus neeg phem ntawd haus no na. Ces leej txiv kuj yog ib tug uas tsis paub thiab no no nyob rau toj siab tuaj xwb. Ces thaum ntawd ces tus neeg phem ntawd thiaj li tias kom muab cov nyiaj rau nws es nws mam li suav rho cov nyiaj me coj mus yuav xwb. Ces thaum tus leej txiv ntawd muab cov nyiaj ua rau tus neeg phem ntawd ces tus neeg phem cia li muab cov nyiaj ntawd nqa caij tsheb khiav mus lawm xwb. Ces ua rau leej txiv cia li tsis pom qab yuav ua li cas li vim tias nim no caij tsheb khiav lawm ces leej txiv kuj tsis muaj tsheb raws thiab. Ces nyob rau toj siab tuaj ces cia li nres nyob rau ntawd uas yog yoob tag tsis pom qab yuav ua li cas no na. Mas twb yog tsis muaj nyiaj sib sau tau npaum li ntawd tuaj, tiam sis mas tseem raug laib nyiag lawm thiab. Ces ua rau leej txiv rov qab los ko taw los rau tom tsev kho mob no. Ces tam sim no yog ib qho txom txhawj kawg lawm no na, vim hais tias no tus tub mob hnyav uas tsis hnov li lawm, tiam sis tsis muaj nyiaj kho li, yog ib qho txom txhawj. Mas qhov xov xwm no yog ib qho qhia rau peb sawv daws tau paub hais tias yuav tsum tau ceev faj uas nim no muaj cov neeg phem uas muaj lub tswv yim zoo kawg nkaus uas yuav tuaj dag yus kom yus poob nyiaj los na. Ces nyob rau li hnub no kuv uas tuaj tham xov xwm li no xwb es qhia rau peb sawv daws paub tias peb yuav dab tsi los kom peb tau ceev faj yeej muaj xab tib no thiaj li tsis muaj tej qho uas ua rau yus nim no poob peev no na.